بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بشرح الكلمات. نوفيل جديدة. نوفيل جديدة. لا بوبي الدمية. لا بوبي الدمية. Il y avait une fois كان ذات مرة. Il y avait une fois كان ذات مرة. habiter سكن قطن. habiter سكن قطن. nettoyer نظافة طهارة. nettoyer نظافة طهارة. en haut في الأعلى. هو أعلى. en haut في الأعلى. كوكوتير نوع من النخيل. كوكوتير نوع من النخيل. كير قطافة. كير قطافة. بيشي اصطاد في البحر. بيشي اصطاد. أربون خطاف لصيد السمك كما في الصورة. أربون خطاف لصيد السمك. بينوار لا بينوار حوض الاغتسال. بينوار حوض للاغتسال. ان كوكياج محارة. ان كوكياج محارة. ليزالك ألك نبات ينبت في البحر. ألك نبات ينبت في البحر. لا مامو الأم. لا مامو الأم. لو بابا الأب. لو بابا الأب. غران كبير. غران كبير. لو فغير الأخ. لو فغير الأخ. ensemble معا. ensemble معا. petit صغير. petit صغير. la maison المنزل. la maison المنزل. لو toit السقف. لو toit السقف. الباي القش أو التبن. الباي القش أو التبن. بيل جميلة. بيل جميلة. إيل جزيرة. إيل جزيرة. ميليو وسط. ميليو وسط. لامير البحر. لامير البحر. لو سود الجنوب. لو سود الجنوب. تو كله. تو كله. لا جورني اليوم. لا جورني اليوم. لافي غسالة. لافي غسالة. لو لانج ملابس تصبيغ. لو لانج ملابس تصبيغ. بريباري أعد هيئة. بريباري أعد هيئة. لا شوز الحاجة الشيء. لا شوز الحاجة الشيء. مونجي أكل. مونجي أكل. غرامبي تسلق. غرامبي تسلق. نوادو كوكو جوز الهند. نوادو كوكو جوز الهند. ان كانو قارب. كانو قارب. او بيان أو. او بيان أو. لو الماء. لو الماء. جوي لعبة. جوي لعبة. لوتر الآخر. لوتر الآخر. لو غارسون الولد أو الطفل. لو غارسون الولد أو الطفل. تيغي يجر يسحب. تيغي يجر. آرك القوس. آرك القوس. لا فليش السهم. لا فليش السهم. فوغي أبحر. فوغي أبحر. لو باطو القارب الزورق. لو باطو القارب الزورق. لو موند العالم. لو موند العالم. السيز جالس. السيز جالس. لو صابل الرمل. لو صابل الرمل. لو بوا الخشب. لو بوا الخشب. بني يستحم أو يعوم. بني يستحم. دوني يعطي يمنع. دوني يعطي يمنع. باتي خليط من الأكل يعطى للحيوانات. باتي خليط من الأكل للحيوانات. لو بلا الصحن. لو بلا الصحن. أوسي أيضا. أوسي أيضا. كونستروير ركابة. يبني. كونستروير يبني.
autour حول autour حول tout autour في كل مكان حوله tout autour في كل مكان حوله la nuit الليل la nuit الليل venir أتى venir أتى le souper عشاء خفيف le souper عشاء خفيف après بعد après بعد emporter يحمله emporter يحمله لولي الفراش لولي الفراش serré شد ضغط على مسك serré شد بقوة ضغط على مسك fort قوي بقوة fort بقوة قوي le bras الذراع le bras الذراع s'endormir نام s'endormir نام profondément profondément بعمق aborder رصا بلغ الشاطئ aborder رصا بلغ الشاطئ voilier سفينة شراعية voilier سفينة شراعية acheter اشترى acheter اشترى l'homme الرجل l'homme الرجل le navire السفينة le navire السفينة voir شاهد رأى voir شاهد رأى surprise مفاجأة surprise مفاجأة porcelaine خزف porcelaine الخزف الصيني le pays البلد الدولة le pays البلد الدولة rapporter جلب rapporter جلب lointain بعيد lointain بعيد les cheveux الشعر les cheveux الشعر naturel طبيعي naturel طبيعي les yeux الأعين les yeux الأعين bleu أزرق bleu أزرق les vêtements الملابس les vêtements الملابس ravissante فاتن جذاب ساحر ravissante فاتنة جذابة ساحرة habiller ألبسه habiller ألبسه déshabiller العكس habiller خلع الثياب نزع ثيابه déshabiller خلع الثياب la fleur الوردة la fleur الوردة lui faisait du mal يؤذيها lui faisait du mal يؤذيها coller يلصق coller يلصق beaucoup كثيرا beaucoup كثيرا entrer دخل entrer دخل tenir احتفظ tenir احتفظ précaution الحذر précaution الحذر à cause بسبب à cause بسبب habit اللباس l'habit اللباس juste au moment في نفس وقتي juste au moment في نفس وقتي le soleil الشمس le soleil الشمس s'enfonce يغرق s'enfonce يغرق s'éloigner يبتعد s'éloigner يبتعد le rivage الضفة le rivage الضفة descendre نزل descendre نزل prendre أخذ prendre أخذ neuve جديد neuve جديد adieu وداعا adieu الوداع marin البحار le marin البحار gentil ظريف gentil ظريف déposer وضع déposer وضع le plancher أرضية البيت le plancher أرضية البيت cher غالي عزيز mon cher عزيزي ma chère عزيزتي cher غالي عزيز puis ثم 89 89 يوكيليلي et sa nouvelle poupée دميتها الجديدة يوكيليكي هذا البنت تدعى يوكيليلي et sa nouvelle poupée ودميتها الجديدة il y avait une fois كان مرة أو كان يا مكان يوكيليلي
il habitait تسكن il nettoyait تنظف en haut des cocotières في أعلى cocotière نوع من النخل في أعلى النخلة il y avait sa maman كانت أمها معها son papa أبوها et un grand frère أخ كبير il habitait يسكنون tout ensemble معا une petite maison منزل صغير au toit سقف de paille بالقش أو بالتبن كما في الصورة dans une belle île في جزيرة جميلة île جزيرة au milieu وسط du mer بحار du sud الجنوب toute la journée كل اليوم la maman de يوكوليلي أمها nettoyer la maison تنظف المنزل laver le linge تغسل ملابس التصبيح et préparer تعد أو تهيئ de bonnes choses أشياء جميلة à manger للأكل toute la journée كل اليوم le papa أبوها de يوكوليلي grimpait يتسلق en haut des cocotières في أعلى النخيل يكويي يقطف دي نوا دو كوكو يقطف جوز الهند ou bien أو dans son canot في قاربه ils sont allés sur l'eau يذهبوا في الماء فوق الماء pour pêcher ليصطاد au harpon خطاف harpon هو ديك الخطاف اللي كيصطادوا به السمك et toute la journée وكل اليوم le frère de يوكوليلي أخوها jouait يلعب avec les autres الآخرين les grands garçons الأطفال الكبار ils tiraient يجروا leur arc القوس et leur flèche السهم et faisaient voguer يعني يبحروا leur petit bateau قواربهم الصغيرة enfin أخيرا ils faisaient يفعلون ماذا يفعل font tous les grands garçons جميع الأولاد الكبار du monde العالم et toute la journée كل اليوم يوكيليلي était assise كانت جالسة sur le sable فوق الرمال يجوي وتلعب avec la petite poupée دمية الصغيرة de bois من خشب دمية من خشب que son papa أبوها lui avait fait صنعها لها elle la baignait تحممها أو تغسل لها dans une baignoire حوض للغسيل de coquillage المحارة lui donnait تعطيها دي باتي هو الأكل الذي يقدم للحيوانات هو خليط من بقايا الأكل دو سابل رمال à manger لتأكلها sur de petits plats صحن صغير de coquillage محار il avait aussi أيضا construit بنت une maison منزل دو سابل منزل من رمال avec des algues هو النبات الذي يخرج من البحر tout autour من حولها إلى nuit venue الليل أتى après le souper بعد العشاء الخفيف يوكوليلي emportait تحمل أولي فراش sa poupée دميتها إلا serrée تضمها بقوة bien fort بقوة dans ses bras في ذراعيها puis ثم elle s'endormait تنام ensemble معا profondément بعمق un jour يوما أبوغدا قدم إلى الشاطئ أو غصا dans cette île في هذه الجزيرة un grand كبير et beau جميل voilier سفينة شراعية كما في الصورة elle venait أتت أشتري لتشتري دي نوا دو كوكو جوز الهند
Un de ces hommes واحد من هؤلاء الرجال des grands navires السفينة الكبيرة في le verbe voir شاهد يوكوليلي qui jouait تلعب sur le sable على الرمال avec sa poupée بدميتها il lui dit وقال لها petite fille أيتها البنت الصغيرة j'ai une surprise لدي مفاجأة pour toi لك il lui donna et elle lui donna أعطاها une belle جميلة grande كبيرة poupée دمية de porcelaine porcelaine هو الخزف الصيني qu'il lui avait rapporté الذي جلبها d'un pays من بلد أو من دولة lointain بعيدة la poupée كان لها avait des cheveux لها شعر naturel طبيعي de grands yeux أعين كبيرة bleu زرقاء et des vêtements ملابس ravissants جذابة أو فاتنة جميلة جدا toute la journée كل اليوم يوكوليلي جوا تلعب avec sa nouvelle poupée دميتها الجديدة elle l'habillait تلبسها il la déshabillait تنزع لها ملابسها il lui mettait تضع لها des fleurs وأزهار أو ورود dans les cheveux في شعرها mais ولكن il ne pouvait لا تستطيع pas بنية أن تحمم أو تغسل sa nouvelle poupée دميتها الجديدة dans une baignoire حوض الاغتسال de coquillage محارات parce que لأن l'eau lui faisait du mal الماء يؤذيها mal هو الأذى أو السوء il ne pouvait لا تستطيع pas donner أن تعطي à sa nouvelle poupée لدميتها الجديدة دي باتي أكل الحيوانات دو صابل من الرمال à manger لتأكلها parce que لأن لو صابل الرمل كولي يلصق à ses cheveux في شعرها il ne pouvait لا تستطيع pas mettre وضع sa nouvelle poupée دميتها الجديدة dans une petite maison في منزل صغير دو صابل الرمال منزل من الرمل parce qu'elle était beaucoup لأنها كانت beaucoup كثيرا trop أكثر grand كبيرة جدا pour y entrer لكي تدخل لهذا المنزل الصغير et elle devait ويجب tenir احتفاظ sa poupée دميتها avec beaucoup tenir تعتني بدميتها avec beaucoup de précautions بحذر كثير à cause بسبب de si beaux habits ملابسها الجميلة juste au moment في نفس الوقت أو عندما où le soleil الشمس s'enfonçait تغرق يعني هنايا تغرب dans la mer في البحر le grand navire السفينة الكبيرة s'éloigna ابتعدت du rivage من الضفة أو من الشاطئ يوكوليلي descendait نزلت sur la plage على الشاطئ avec sa maman أمها et son papa وأبوها il y avait pris أخذت avec elle معها sa poupée دميتها neuve الجديدة pour dire لتقول adieu وداعا au gentil marin البحار الظريف marin البحري أو البحار gentil لطيف ظريف mais la nuit venue ولكن الليل أتى أو الليل elle déposa وضعت sa poupée neuve دميتها الجديدة sur le plancher على أرضية البيت et elle emporta وحملت sa chère عزيزة أو الغالية petite poupée
poupée الدمية de bois الخشبية يعني دميتها قديمة dans son lit على فراشها avec elle معها elle laissera ضمتها bien fort بقوة dans ses bras في ذراعها puis ثم elles s'endormirent يعني ناموا ensemble معا profondément بعمق 89 Yoko Lily et sa nouvelle poupée. Il y avait une fois Yoko Lily. Ils habitaient, ils nettoyaient en haut des cocotières. Ils cueillaient, pêchaient au harpon. Ils faisaient une baignoire. Un coquillage, des algues. Il y avait une fois une petite fille qui s'appelait Yoko Lily. Elle avait sa maman, son papa et un grand frère. Ils habitaient tous ensemble une petite maison au toit de paille dans une belle île au milieu des mers du Sud. Toute la journée, la maman de Yoko Lily nettoyait la maison, lavait le linge et préparait de bonnes choses à manger. Toute la journée, le papa de Yoko Lily grimpait en haut des cocotières et cueillait des noix de coco. Ou bien dans son canot, elle s'en allait sur l'eau pour pêcher au harpon. Et toute la journée, le frère de Yoko Lily jouait avec les autres grands garçons. Ils tiraient avec leurs arcs et leurs flèches et faisaient voguer leurs petits bateaux. Enfin, ils faisaient ce que font tous les grands garçons du monde. Et toute la journée, Yoko Lily était assis sur le sable et jouait avec la petite poupée de bois que son papa lui avait faite. Elle la baignait dans une baignoire de coquillages, lui donnait des pâtés de sable à manger sur de petits plats de coquillages. Elle lui avait aussi construit une maison de sable avec des algues tout autour. Et la nuit venue, après le souper, Yoko Lily emportait au lit sa poupée et la serrait bien fort dans ses bras. Puis elles s'endormaient ensemble profondément. Un jour aborda dans cette île un grand et beau voilier.
Elle venait acheter des noix de coco. Un des hommes des grands navires vit Yookolilé qui jouait sur le sable avec sa poupée. Et elle lui dit: Petite fille, j'ai une surprise pour toi. Et elle lui donna une belle grande poupée de porcelaine qu'il avait rapportée d'un pays lointain. La poupée avait des cheveux naturels, de grands yeux bleus et des vêtements ravissants. Toute la journée, Yookolilé joua avec sa nouvelle poupée. Elle l'habillait et la déshabillait. Elle lui mettait des fleurs dans les cheveux. Mais elle ne pouvait pas baigner sa nouvelle poupée dans une baignoire de coquillages parce que l'eau lui faisait du mal. Elle ne pouvait pas donner à sa nouvelle poupée des pâtes et de sable à manger parce que le sable collait à ses cheveux. Elle ne pouvait pas mettre sa nouvelle poupée dans une petite maison de sable parce qu'elle était beaucoup trop grande pour y entrer. Et elle devait tenir sa poupée avec beaucoup de précaution à cause de ses beaux habits. Juste au moment où le soleil s'enfonçait dans la mer, le grand navire s'éloigna du rivage. Yookolilé descendait sur la plage avec sa maman et son papa. Elle avait pris avec elle sa poupée neuve pour dire adieu aux gentils marins. Mais la nuit venait. Elle déposa sa poupée neuve sur le plancher et elle emporta sa chère petite poupée de bois dans son lit avec elle. Et elle la serra bien fort dans ses bras. Puis ils s'endormirent ensemble profondément.